Is comunionis pipias in cussu periodu si andat totus is pipias in pitzu 'e su carru. Si portat su santu, chi si nau, oi abarrat cras si imprestat ancora meni e poi si torrat a bidda. Antoni Maccu beniat, narant ca beniat ca fiat de Deximu, però no ddu sciemus. Una pariga 'e diis prima Antoni Maccu arribàt a pei, miga beniat in trenu eh, Poi totu sa sa genti chi beniat de fora puru andat a innia cun gioghixeddus, cun loterias, cun rodas chi girant eccetera no? Si poniat su berrettu de truessu, eh? Cosa chi non fadiat nisciunu, i giovani di oggi, i giovani si ponint custu berrettu de truessu, e issu ddu fadiat intzandus. Cun su, si fadiat cun su, ita si narat, su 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 pinnioni, unu truncu, unu pagu Ddu ungiant de ollu, de grassu, e in pitzus poniant unu un'arroda, unu cerchiu, un'arroda o de bicicreta o che, fissau in certu modu, e poi nci apicant salamis, casu, buttiglias. Antoni, dai, fai sa sa mira, e issu a nosu piciocheddu, non si 'onat tantu, Intzandus depiant intervenni is mannus cun seriedadi, ddu depiant cunvinci, e dai Antoni, fai su prexeri, oi est festa e faiddu eccetera, intzandus calincunu, sa, nci fiat sa buciachedda e su cropettu, ddi bogant calincunu soddu e intzandus si cunvinciat. Intzandus nosu piciocheddus subitu, poni sa perda. Fiat guidau cun d'una funi e unu de basciu cun d'una carrucola ddu girai, ddu podiat abasciai o atziai, no? Ddi 'onamus s'allumiu po allui sa miccia, ma si non ci fiat miccia non ci fiat nudda. Unu arrogheddu 'e paperi allutu, issu poniat sa miccia. E poi in custu pau, candu si partiat de terra, portat pagu ollu, prus si essat apitzus prus ddu portat. Insaras partiat su primu e ddu poniat, dd'abasciant su su cerchiu Candu fiat acanta arribbai cussu fiat castiai, ah, ddu arratziai, cuddu cumenti boddai una lughia cun sa manu, pum, nd'arruiat a terra. Fadiat una scenara meravigliosa, cumentzat a si tupai s'origa e fadiat sciii, poita ca timiat isse etotu, insaras cumenciat boom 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 e naturalmenti poi bomba de ultimu fiant sprumandu, insaras s'imbruscinat in terra, arruiat a terra E narant calincunu ca a bortas si pisciat puru, scusatemi il termine. Ci fiat su carnevali, fiat festa, si ballat, ci fiant mascheras, ci fiant ballas chi si chi si fadiant chi si fadiant a su noti, però fiant cussas diis cussas diis obligadas e is ateras diis non ci fiat. E candu fiat su su mercuris de cinixu, che fiat s'urtima dì de de carnevali, a mesanoti si sonat sa campana po ti nai Là ca su carnevali est spaciau e cumentzat sa caresima. Sa Xida Santa si fadiat totu sa su giru de sa bidda chi nci fiant is postas e si fadiant sa prucessioni po imui dda faint aintru 'e cresia ma prima si fadiat propriu in giru a sa a sa bidda. In su periodu de custas tres diis totus is campanas fintzas s'orologiu si firmàt in cresia, quindi nisciunu scidiat prus s'ora. Is piciocheddos si organizànt Faint a scocciarrana. Ecco, su scocciarrana ddu sonat a mesudiri. Deu m'arregordu chi festeggiant puru Santu 'Anni e Santu Perdu. Santu 'Anni fadiant is fogus a longu de sa strada e is piciocas si giurant de de s'arrispetai e fadiant su Santu 'Anni. Po Santu Perdu is barcheggiadas. Si nci fiant is piscadoris de bidda chi poniant a dispositzioni is barcas e fadiant fai unu giru. Quindi fiant custus aspetat tropu custa festa po andai dopu sa missa si andat totus a su stagnu e fadiant custas barcheggiadas e m'arregordu chi una 'orta nci funt artziadas cincu o ses signorinas Totu bistias beni, totu bellixeddas, incumentzant a timmi, e sa barca e innoi e innì, fintzas a candu sa barca si nc'est furriada e nci funt arrutas a su stangiu. Boleis a si contai calincuna atera cosa?